Guevende cinon. Cêk bin, cêk nîbin, yo myerik bi. Myerik zehf feqîr û muhtac yo nonê. Yo bizê esta û yo mungê. Ruejik bin şon mungê yi ku ra anî gêrena. Myerik kun rayer şin bigîr mungê xu. Şin vêr yo derîd onyon çi, vêr derîd bin yo kerad yo adir o vêşon. Myerik şin vêr adir eg yo qefle cinon kênê lej cumêrd cinî kot tîmo wa hê guevend kên û vonî: Çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Myerik guevend vînon daymiş nîbin. Uz kun mîyon înin, von çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Heto serse guevend kên û von çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Hîn nizdêk zi tîj vejena û yo cin von: En merdim önc ma dir zehf weş guevend kerd, zehf kêf mi pê ome. Biyero ma yo xelat bid ci. Cin bin von vatê tu wo, î zehf weş guevend kerd. Î pêra xu şaş nîkerd, ma yo xelat bid ci. Cin di yo girzê pîyonz û yo girzê sîr dön ci werti ra bên vîn. Cin werti ra bên vîn, girzê pîyonz û girzê sîr merdim dest ra ginon erd, girzê pîyonz bên zerd û girzê sîm iz bên sîm. Myerik zehf ben şa, ca zerdon xu, sîm xu kîyon ben kîyon werdi, qijon xu ri kincon minco gîyon, zexrê kî xu gîyon û şin bazar ra çend mongon û çend bizo gîyon, temel yo bon newîz non a. Yo ciron myerik est, uz zehf feqîr, ciron yi von cîron, tu endêk pere çend ra ard? Ti hê temel bon non a, tu diwar ci girot xêr a? Myerik von cîron vîzêr mongê mi bî vîn, ez şîyo vêr derîd bigêr mongê xu, vêr derîd bin yo kerad yo qefle cino bi. Guevend kerdêne û vatê çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Ez şîyo koto mîyonê în û mi guevend kerd ma heto sersê wa çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Bi sersibê cinon yo girzê pîyonz û yo girzê sîr da mi û werti ra bî vîn. Girzê pîyonz û girzê sîr mi dest ra gine er, girzê pîyonz bi zerd û girzê sîr iz bi sîm. Ciron yi bin şon şin vêr derîd, eg bin kerad adir ho wikerde, cin hê guevend kên û von paşeme wo paşeme, paşeme wo paşeme. Cîron şin kuon mîyonê în, uz başlik guevend kîyon, cin vun paşeme wo paşeme, paşeme wo paşeme. Cîron myerik vun çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Îna heto sersoy guevend kên, cin vun paşeme wo paşeme, myerik vun çarşembe wo çarşembe. Bön sersoy hîn şefaq wo erzon yo cin vun. În merdim ön şima gueşon ra bêrd. Heton sersewî î vat çarşembe wo çarşembe, çarşembe wo çarşembe. Bêrin yo ma yo ceza bid ci. Cin bin iz vun, ti raşta vun, î ma hîş ra kêrd, ma ceza bid ci. Cin vun, bêrin ma zon î tera bigir. Î bin iz qabul kên, zon myerik tera kên.